rafiki yangu wewe katika safari yangu, tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe. Na nĩ karibu kũũ kwitũ nũndũ wa kũka na kũtũtetheesya ũndũ ũũ, nũndũ mũito, na ĩndĩ ĩla tweeva twĩ elĩ atatũ, nũvũthaa. Kwoou nĩ karibu kũũ kwitũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuamini na tuombe. Baba mtakatifu waishie mbinguni, tuna kila sababu ya kusema ni asante kwa ajili ya wakati huu, Bwana, ambao umetujalia neema yako na kibali kuwa mahali hapa, Bwana. Tuliomba tukianza safari kule Nairobi, Bwana, umetuongoza, umetujalia neema zako, tumefika sawasawa na kulingana na jinsi wewe mwenyewe ulivyopenda, Bwana. Tukapata wale wengine wametungoja, pia wakiwa ndani ya uwezo wako, Bwana, wakiwa ndani ya bawa zako, Jehova. Wewe ni Mungu unayestahili sifa zote na utukufu, Jehova. Baba, naomba kwa ajili ya ile shughuli iko mbele zetu, Bwana, nikiachilia nguvu zako zikashuke mahali hapa, Bwana, neema yako na kibali kikatoshe, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, Jehova. Tutakapokamilisha, Bwana, kulingana na maandiko yako, ni kwa ajili ya kurudisha mchanga mchangani, Bwana, tutalisifu jina lako na kusema hakika kama Paulo, tunaishi kwa ajili ya wokovu, tunaishi kwa ajili ya Yesu, Bwana. Wewe ni Mungu unayestahili. Pokea sifa, Bwana. Mbele yetu, Bwana, ni mmoja wetu aliyetuacha. Baba, najua ya kwamba ni vingumu, lakini kwa ajili ya nguvu zako na kwa ajili ya maandiko, kulingana jinsi ilivyo, wewe ndiye uliyepanga ikafika hapo safari yake, Bwana. Tunasifu na tunainua jina lako ni kwa wakati huu, kwa sababu wewe mwenyewe ulipanga na ukakusudia, na ni katika jina takatifu la Yesu naomba na kuamini. Kazi yake imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tutatoka hapa kutimiza neno la Mungu, kurudisha mchanga kwa mchanga. Amen. Amen. Kwa hivyo nawatia nguvu ni kuwaambia, Mungu amesema, John 14, mioyo yenu isifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuwaandalia makao, na nikimaliza nitakuja kuwachukua. Si au ilimalizika? Si aliandaliwa makao? Kwa hivyo tujivune, tusijivune na hii miili sababu huyu yake amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka hapa nje, sisi tutie wale wengine nguvu kana hii boma, haleluya, haiyabaki vile. Haleluya. Haiyabaki vile. Wambua alizaa. Hata alitangulia ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye hajaenda. Sasa tukimaliza kazi ya Mungu, mtalala na muachane na yeye alale. Usianze kumfunga. Haleluya. Tuanze kumfungua familia. Yesu na hata iwe. Kristo Yesu, Mungu mkuu, matumaini letu, tegemeo letu, Mwokozi, peke yako Mungu wa ajabu, twasema asante, twakushukuru ni kwa nafasi hii na wakati umetufikisha. Twasema asante kwa neno lako ya kwamba kuna nyakati za kila jambo na kila jambo na wakati wake. Twasema asante kwa ajili ya nafasi hii ama wakati huu ulipanga, ama nyakati hizi ambazo ulizipanga, Mungu wa majeshi. Na tunakushukuru maana Yesu Kristo anatueleza ya kwamba hakuna jambo linalokupata kighafla. Na hata pale inaelekea, Bwana, unajua. Tunasema asante, uhimidiwe na utukuzwe Kristo. Na Bwana, tunasema asante kwa ajili ya huyu amepumzika, lakini Mungu wa mbingu, twakushukuru ni kwa ajili ya kutuunganisha hapa kwa ajili yake, ili Bwana, wale ambao tumebaki, Mungu wa mbingu, Kristo wa mbingu, tuangalie nafsi zetu, mioyo yetu, roho zetu, tujiulize, kama ingekuwa ni sisi, siku hiyo ikifika, tutakuwa upande upi? Ee Bwana, tusaidie. Tusaidie waliobaki. Saidia familia, saidia marafiki, saidia hata watumishi wako. Tusaidie zote Bwana. Tuelekee kwa njia zako. E Mungu, tuongoze kwa njia zako. Tuangazie kule kunako giza. E Mungu wa mbingu. Ili Bwana mavuno. Wewe, you are the only God who can comfort the heart. Lord, they are bleeding. But Father, you are the only God who can comfort each and every one of them. They didn't find you as a surprise. You knew it, Father. Glorified be your name and exalted be you, Lord. For each and every step. Bwana, chukua usukani. Utukuzwe na uabudiwe. Kwa jina la Yesu Kristo, tuomba na kushukuru. Na ĩndĩ ũendee na kumaalw'a, ala mailyĩ nthĩ no tũkĩle tũkanenga Joel ndaĩa yake ya mwiso. O ala twĩkĩte ngovia tũendee na kumya. Ve mũsyĩ wonekaa ĩũlũ wa mwanda wa kĩkw'ũ, na moathimo maitonya ũweteka. Kũla sua yĩtathũa na matu maivova, yĩtathũa na matu maivova, meko ma etĩkĩli Mwĩai nũmona. Mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu, vaĩ mũsumbĩ mwovosya Mwĩai ũtwendete, onthe nĩmetelwe na ũtanu. Tene w'onthe atheu makatisa ta ndata, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Kũla sua, kũla sua yĩtathũa, na matu maivova, thavu. Tũtethye wĩa na ngelekany'o ya Yesũ, tũmĩsye mathĩna kũkũ nthĩ. Twamina tũkanengwa ngovia sya thayũ, mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu. Kũla sua, kũla sua yĩtathũa. Amen. Thũkũma. Nĩenda ve kwaya yumĩte Ilovi, tũtanalika ũthaithinĩ. Ya mbee ũka ve kwaya yumĩte Ilovi. Yũke nũndũ Yesũ ndataĩwe. Kyathĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ Mwĩai, mbikĩa ya vau nĩtwene wĩ Ngai. Ĩtwathokya ũsumbĩ waku ĩ kana ũkathee vandũnĩ vaa Mwĩai. Ĩtwathokya matei maku nĩ kana makethe vandũnĩ vaa Mwĩai. Wĩ Ĩthe witũ ũla ũkiakiasya Mwĩai. Twete ũkiakisyo waku saanĩ ũũ Mwĩai. Vikĩa kĩla ngoo ndũlĩku Mwĩai. Mĩkĩe vinya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Twavoya Ngai wa ĩtunĩ kana ũkathee na vinya waku ũkoneke vandũnĩ vaa Mwĩai. Ĩtwalwiva ungu wa naĩ syaku ĩ kana ũkaneneve. Twete ũsumbĩ waku vandũnĩ vaa Ngai wa Ĩsilaeli. Ĩkwĩtha vala vatheea ũsumbĩ waku maũsumbĩ ma kĩpindu ĩmathelaa vinya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ngai wa ĩtunĩ nĩwe twakwĩta Mwĩai. Twakwakĩa kĩthaitho Mwĩai. Ĩ kana ũketĩkĩle kĩthaitho kitũ Mwĩai. Nĩkwĩtha nĩwe ũtũmbanisye Ngai wa Ĩsilaeli. Twavoya ĩ kana kĩkethe na mũuke wa ũkwendeesya Mwĩai. Ĩla tuumasya ũmwe waitũ Mwĩai, ũla ũmwendie mbee Mwĩai. Ĩtwakwĩta ĩ kana ũkatawale. Twakwĩta ĩ kana ũkasumbĩke Mwĩai. Twakwĩta ĩ kana vinya waku ũkatembee Mwĩai. Twakwĩta ĩ kana veva waku mũtheu akausũe vandũnĩ vaa. Twĩmiva ĩ kana ũneneve Mwĩai. Tethya kĩla ũmwe ũkaũngama vandũnĩ vaa Mwĩai. Eke kĩla ũndũ w'onthe Mwĩai. Vinya waku ũkethe ĩũlũ wake. Na nĩ syĩtwanĩ nene ya Mwana waku twĩvoya vamwe na kũtũnga mũvea. Amen. Siku ya kukunjwa kwa hema lako, utakuwa wapi na yaku Ngai, syĩtwa yĩla yĩ ĩũlũ wa masyĩtwa onthe, ĩsyĩtwa yĩla yĩ ĩũlũ wa masyĩtwa ala mawetawa ĩvindanĩ yĩĩ, o na yĩla yĩkoka, no ĩsyĩtwa yaku yĩ ĩũlũ. Ngai mũseo mathayũnĩ maitũ, twĩ na itumi syonthe sya ũkwĩta Ebeneza, twĩ na itumi syonthe sya ũkwĩta Ngai na Ĩthe witũ Mwĩai. Masaanĩ maseo nĩwatũtonyethya Mũtangĩĩi, programu yonthe ya kũmumasya ũmwe waitũ kuma kĩokonĩ Ngai, nĩtwonie ũkĩlyo waku Mũsumbĩ wa asumbĩ, twona ũseo waku na matei maku Mũtangĩĩi Yeova. Kwondũ ũu twĩkwĩta Ngai, tũkakwĩta Ĩthe, tũkasya wĩ Ngai waĩlĩte. Kũti ũngĩ taku ĩtheo wa syũa Ngai, kũi ũngĩ ũvw'ana naku. Yeova nĩwe ũvangie kana tũkombana mũsyĩnĩ ũyũ Ngai, kwondũ wa kumasya ũmwe waitũ Mwĩai. Na yu Ngai wakwa, mbikĩa yavu nũndũ nĩtwendee na ũkwona. Programu ĩla yĩ mbee twamĩlekya mokonĩ maku Yeova, nĩ kana ũketaĩthye, ũkeketa wĩ Ngai Mwĩai, o na mũthũkũmi waku Yeova, ũla ũkwete ndeto syaku Ngai, nũndũ ndeto nĩ ya ala me thayũ. Twavoya ũkamũnenge ndeto ya ĩvinda, ndeto ya ũvosya na ya ũthesya, ndeto ya ũtangĩĩa, ndeto yaku yĩtaĩwe, nũndũ wĩ Ngai. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwavoya. Amen. Pigieni Yesu makofi. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Amen. Hebu nisalimie. Haleluya. Amen. Yes, nĩtawa Mary Muli. Mũtavany'a wa ũvoo mũseo, nĩthaa GRC Kĩthũngũinĩ, na Yesũ wĩ Mwĩai nthĩnĩ wakwa. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ Mwĩai nĩwenda atumũe nenyu. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Nyie ndiũtavya ũya, ũũ matukũ make mekie ata? Nue ngwenda. No wasya ngũkwenda. Nue ngwenda. Ũndetheesye savalĩ. Mwĩai Yesũ ndataĩwe. Lakini Mbivilia yĩmbĩa ndeto sya Ngai nĩ nzaũ. Mwana wa Ngai nataĩwe. Aseũvasya kĩla kyaũ? Kĩla mũthenya. Nĩenda ũthiĩ ĩvukunĩ ya Mathayo, Matthew chapter 25, nĩsomange. Na Yesũ ayĩka nesa. Mbivilia yaasya, atano maĩ oĩ, na atano maĩ kyaũ? Maĩ atumanu. Mwana wa Ngai nataĩwe. Atano manaĩ oĩ, na atano manaĩ atumanu. Ĩndĩ ũsumbĩ wa ĩtu ũkeethĩwa ũtilyĩ ta eĩtu 10 ala moosie mataa moo na maumaala mathi kũmũthaũa mũtwaani. Ambĩa mũsoa wa kelĩ. Haleluya. Eĩtu aa onthe nĩmeyũmbanĩtye. Mwana wa Ngai nataĩwe. Meyũmbanĩtye, meteelete mũtwawa. Bwana Yesu asifiwe. Na onthe mathi, mathi manũngũa ũndũ tũthimaa. Na mathi mekala meteelete. Mwana wa Ngai nataĩwe. Na moosa mataa moo na meekĩa mauta. Nĩenda ũmanye nĩ onthe me 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nthĩnĩ woo, ve ala meekĩie mataa nesa mauta, na nĩ ala mataaĩkĩa mataa nesa. Mwana wa Ngai nataĩwe. Haleluya. Na atano moo maĩ atumanu, na atano maĩ oĩ. Atano manaĩ atũndũu, na atano manaĩ oĩ. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Savalĩ ya ĩtunĩ ĩilyĩ ũu, Mwana wa Ngai ndataĩwe. Nũndũ Yesũ mũthenya ũla ũkũkaũka, ndi mũndũ weĩtha esĩ kana nĩwũkĩte. Mwana wa Ngai nataĩwe. Ũkethĩwa wĩ o mũũndanĩ, ũkethĩwa wĩ o sivitalĩ, kana wĩthĩwa ũkomete, Mwana wa Ngai nataĩwe. So venda mũndũ wĩkĩte mauta nesa. Haleluya! Venda mũndũ wĩkĩte taa wake mauta nesa. Namo mauta nĩ kyaũ? Mauta number one nĩ ũtangĩĩwe wende Ngai. Haleluya! Na wamina enda Ngai, mantha mũthũkũmi ũtonya ũkũĩthya nesa na ndeto sya Ngai. Ũkethĩwa wĩ mwĩanĩu, taa waku ũkethĩwa kyaũ? Mauta. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Atano manaĩ atumanu, nũndũ mataa moo maineekua mena kyaũ? Taĩwe Yesũ. Joeli akomete ũmũnthĩ, nĩwe ũnũũtavany'a vandũnĩ vaa. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ĩla nĩie mũtumĩa wakwa nĩũka kũũ mathikonĩ, na namũtavya tũkĩte mathikonĩ ma wambĩie masomaa ĩmwe, lakini e o kana kanini. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nĩenda ũmwĩa savalĩ ĩno nĩ ngito, ataĩwe Mwana wa Ngai. Ĩla wavanga ũthi na Ngai, amua. Amua, ujiamulie wewe mwenyewe. Amen. Sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũthũkũmi nĩwe ũkũtavya ũvoo wa Ngai, akwĩkĩe mauta ma ũthi kyaũ? Ĩtunĩ. Mwana wa Ngai nataĩwe. Lakini ĩla wamina ũtangĩĩwa, Somea. Ũvike mũsoa wa 7. Nũndũ ala atumanu, yĩla moosie mataa moo, matyaakua mauta vamwe nao, ĩndĩ ala oĩ nĩmakuie mauta mĩionĩ yoo vamwe na mataa moo. Ĩndĩ mũtwaani ekalanga, onthe mombosya na makoma. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Mbivilia yasya ĩ, ala oĩ meekĩa mauta mataanĩ moo nesa, ataĩwe Yesũ. Namo ala atumanu malea ĩkĩa mataa moo kyaũ? Mauta. Nĩwĩsĩ Yesũ wĩkalangĩte. Nĩwĩsĩ ĩvinda ya Mose yawa no ũkũka. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Ĩvinda ya athani mathanaa kwĩ ũmwe ũla wũkĩte. Yesũ ndataĩwe. Nakwa nĩendaasya kana Mwĩai Yesũ nĩwũkĩte. Amen. Amen. Hata haimaanishi atachukua muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini be prepared. Haleluya. Amen. Ĩyũmbanie nũndũ wa ĩvinda ya Mwĩai, nũndũ tũyĩsĩ. Tũyĩsĩ mũthenya na tũyĩsĩ saa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũilyĩ vaa na ndwĩ mũtangĩĩe, wĩ atalĩnĩ nene mũno. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Amen. Na nũndũ wa ũlea Ngai na kũlea kwĩyũmbany'a, nĩkyo syana sitũ ilikile vanginĩ, na syalika ũkĩnĩ, na syalika ndawanĩ sya ũlevya. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. Yesũ ndataĩwe. Amen. Kana keanaa kasiĩsĩ inya nethe. Wau maũndũ ala wĩkaa, mana walea ũkanw'a Ngai syana syaku ikeeka mo. Mwana wa Ngai nataĩwe. Ndithianĩa mwĩĩtu wakwa ndakatukĩwe, nakwa mbikaa saa 4. Mwana wa Ngai nataĩwe. Amen. So no mũvaka nambe ĩmenenji, nĩvikae tene, nĩ kana nakwa ĩmwĩa ũtukũ vaa kwakwa. Ndiwĩtĩkĩla. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndataĩwe Yesu. Amen. Ndwĩtw'ĩka wĩ wa kĩlavu, na ũkomaa kĩlavu, saa ingĩ ũikoma levũnĩ. Taa sitũ tũyĩkĩe mauta. Haleluya. Na tũyeteela mũtangĩĩi. Mbivilia ĩnambĩie ĩsyoki ya Mwĩai ti yĩito. Ti yĩito. Wamina kwaĩkw'a na wayĩtĩkĩla, maũndũ ala angĩ Mwĩai nũkũtetheeasya. Bwana Yesu asifiwe. So wamina ũtangĩĩwa na wendeew'a nĩ kwĩkalany'a na Ngai, Mwĩai akaũtetheeasya. Maũndũ mayingĩva, maũndũ maitũla, maũndũ mayeta, akethĩwe vo ta mũtetei waku. Mwana wa Ngai nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. So mũtwaani ekalanga ũndũ mwana wa Ngai wĩkalangĩte. Ai, mũtwaani nĩwũkĩte. Umaalai, umaalai, mũmũthaũe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na ũtukũ katĩ kwaĩwa kwaĩ wasya kyaũ? Mũnene. Nĩwĩsĩ wasya wa soo wĩw'ĩkaa mũndũ e kyaũ? Mwana-a-asa nũnawĩwie. Na awĩw'a a receive. Ndataĩwe Yesũ. Simũ ĩsu ĩkũnĩawa mũndũ e weka na ayĩka ata? Na yosa, onetha ũkomete mũemeu ndamĩw'aa. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Mbivilia yasya ta ũtukũ katĩ, ĩ, mũtwaani ooka, na meew'a wasya mũnene, masya na wasya mũnene, "Umaalai, tũmũthaũe." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mwĩĩtu-a-asa, ĩyũmbany'e. No mwĩyũmbany'a ana-a-asa, atumĩa no mwĩyũmbany'a, na tũyeteela Mũmbi witũ, mwana wa Ngai ndataĩwe. Anaisye ĩ, ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo, kana ithyonthe twoombiwe na kĩtutya kyaũ? Kwoou ĩla ĩtho yĩthokoany'a, ĩla ĩtho yĩsĩla shortcut isu ĩsĩla, tũsĩla tũu wĩtemete, Mwĩai e na kĩwĩu kĩnene naku. Mwana wa Ngai nataĩwe. Esisya akona oombie mũndũ mũseo na mũndũ weethokoanisye. Nĩkyo ĩvinda ya Noa weewie woo, na asya nũkũmina mĩĩ kyaũ? Mĩĩ yonthe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Meiwe maumaale, mathaũe kyaũ? Mathaũe mũtwaani. Haleluya. Endeea. Ĩndĩ ala oĩ, na ĩndĩ eĩtu asu onthe mookĩla, maseũvya mataa moo. Na ala atumanu mamea ala oĩ, "Tũnengei mauta amwe menyu, nũndũ mataa maitũ nĩmeũvoa." Mookĩla onthe, haleluya! Na isi ndyambĩĩa, onthe nĩmeeyũmbanĩtye ũndũ wa kũia rũsinĩ. Ataĩwe Yesũ. Mbivilia yasya vaa mookĩlile onthe, ala me na mauta na ala mate na kyaũ? Mauta. Namo mamea, no kethĩwa matatwĩanĩa kyaũ? Ithyelĩ, mataa maitũ na menyu. Mwĩunwai nĩmũende kũla kwa ala mekaa ata? Mathooasya mũkeyĩũĩa menyu. Ataĩwe Yesũ. Nĩenda ũmanye mũtwaani e mũomonĩ. Haleluya. Na ĩ saa 6, tũkĩte saa 9 sya ũtukũ, mumaale mũkaũe kyaũ? Bado nduka ĩsyĩkie ata? Mwana wa Ngai nataĩwe. Ĩla maumaalile mathi kũthooa mauta, taĩwe Yesũ. Nake mũtwaani eka ata? Ĩla wookie, Avinga kyaũ? Avinga mĩomo. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Mũithangae kũtangĩĩwa. Ĩvinda yĩĩ mũomo ũtanamba ũvingwa. Mwĩai Yesũ nataĩwe. We no wavingiwe Yeova, na amanya Noa no mũndũ, na akua imbungo. Ataĩwe Mwana wa Ngai. So ĩla Mwĩai ũkũka kũka, akooka na ivinga, na yu ĩndĩ vakeethĩwa makũlyo. Haleluya. Nao maendete kũthooa, mũtwaani ooka, na ala meyũmbanĩtye mavota vamwe nake mbokanĩ ya mũtwaano, na mũomo wavingwa. Ĩtina eĩtu ala angĩ mooka, makyasya, "Mwĩai, Mwĩai, tũvingũĩe." Ĩndĩ asũngĩa, asya, "Nĩ w'o nĩngũmwĩa, ndimwĩsĩ inyw'ĩ. Syaĩĩsyai ĩndĩ, nũndũ mũtyĩsĩ mũthenya kana saa." Mwĩai Yesũ nataĩwe. Mathi kũũa mauta, na maisyoka methĩa nũĩkie ata? Nĩwũkie na avinga kyaũ? Mũomo. Na ĩndĩ amea mathi, we ndekĩte ata? Kana ĩnatavanisye. Mũlaĩka nĩwatũnga livoti, akasya mũthũkũmi weka ata? Nĩwamina ndosi, kwoou ũla wĩ matũ nĩeke ata? Nĩew'e ũndũ veva ũtavya makanisa. Mwana wa Ngai nataĩwe. Etha ndwĩ mũtangĩĩe, osa mwanya wa mbee kũtangĩĩwa ũmũnthĩ. Mwana wa Ngai nataĩwe. Wasya watangĩĩwe mũthenya ũla ĩ, Joeli weekie ata? Wathikawa. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Ataĩwe Yesu. Nĩngũneena mũndũ. Naongea na mtu. Haleluya. Ĩĩ, wose mwanya nĩ kana ndũkavingĩwe kyaũ? Ndũkavingĩwe nza. Nĩenda ũmũtavya vaikethĩwa tei. Angĩ makasya nĩtwathanaa. Makewa wathani woo waĩ woo. Ataĩwe Yesu. We Mwĩai ndamesĩ, na mayaĩ masavunĩ ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkyo kĩũtuma mũndũ amina ũnewe kĩpawa ĩ Ngai, nũndũ ona mũndũ mwanengawe kĩpawa ĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Na amina ũkĩkwata, ayĩthokoany'a ikĩtwaa ũndũnĩ ũngĩ. Mwĩai Yesu ndataĩwe. Ũyĩthĩa nĩ wa methonĩ ma kyaũ? Ma Ngai. Mwĩai Yesu nataĩwe. So ethĩwa nĩ woboi, voya Ngai. Ndũkeyongele. Mwana wa Ngai nataĩwe. Ethĩwa nĩ wotavany'a, tavany'a vyũ. Amen. Ve mũsoa ngwenda na nĩenda ũminĩa vo. Kwaenda 31. 31. Ĩndĩ yĩla Mwana wa Mũndũ ũkoka ũtheunĩ wake mũtisu, na alaĩka onthe vamwe nake, nĩvo ũkekalĩla kĩvĩla kya ũsumbĩ kya ũtheu wake mũtisu. Yĩla Mwana wa Mũndũ ũkoka ũtheunĩ wake mũtisu, na alaĩka onthe vamwe nake. Bwana Yesu asifiwe. Kaĩ Mwĩai akooka e na kundi yonthe ya kyaũ? Ya ĩtunĩ. Mwĩai Yesu nataĩwe. Ũtheunĩ wake mũtisu, na alaĩka onthe vamwe nake, nĩvo ũkekalĩla kĩvĩla kyake kya ũsumbĩ kya ũtheu wake mũtisu. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na mbee wake nĩkũkombanw'a mbaĩ syonthe, nake nũkamavathan'ya aa na aya, o tondũ mũĩthi ũvathanasya malondu na mbũi. Mwana wa Ngai nataĩwe. Ĩvinda yĩu Mwĩai eĩtha okĩte ũtheunĩ wake mũtisu, Mbivilia yasya akamavathan'ya mbũi na ala mate atangĩĩe, malondu na ala atangĩĩe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na ĩndĩ malondu akamaia kw'oko kwake kwa aũme, na mbũi kw'okonĩ kwake kwa kyaũ? Kwa aka. So Mwĩai akooka na akamwĩta masyĩtwa mwĩĩtu-a-asa. Ĩvuku yĩngĩ yĩnambĩĩe na mavuku makooswa na makavuanw'a. Mwana wa Ngai nataĩwe. Na ũla ũtakoneka ĩvuku, ĩsyĩtwa yake yĩ ĩvukunĩ yĩu, ataĩwe Yesũ, akathi ĩianĩ ya kyaũ? Ya mwaki. We Yesũ nataĩwe. Amen. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Amen. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Amen. Maneiwe mbua nĩkua na mbua yaua na mathela. Na yu namwĩa kwĩ mwaki wũkĩte, na mwaki ndũũtĩa. Aleluya! Wĩtĩkĩle kana wĩke ata? Ũtangĩĩwe kana ũlee kwĩka ata? Lakini ndũkasya ndwaaĩw'a ndeto, nũndũ ũmũnthĩ naneena kana no mũvaka tũalyũle ngoo, tũmwaĩle mũtangĩĩi. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Akavathany'a mbũi na malondu, ala atangĩĩe na ala mate kyaũ? Meatangĩĩe, na ala atangĩĩe makathi thayũnĩ wa tene, na ala mate atangĩĩe makathi ĩianĩ ya kyaũ? Ya mwaki. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Neenany'a na ngoo yaku. Ngai kethĩwa kũvanga ĩkateme mũndũ kũvikĩa kũtangĩĩwa. Yesũ ĩna ũthaitha na ĩna ũtaĩa. Wĩ Ngai Mwĩai, na ũngĩ mbee waku Mwĩai. Athima mũthũkũmi yaku. Wone ũseo Ngai wakwa. Yesũ ndetheesye. Maũndũnĩ onthe Mwĩai, tũtetheesye. Twĩkĩe vinya wa kũthaitha. Nasema Baba uinuliwe na utukuke, maana wewe ni Mungu. Kwa jina safi ya Yesu naomba na kuamini. Amen. Shalom, shalom. Aoi, ilaalai, aoe, Yesũ ndataĩwe. Nĩ alũsi. Alũsi ĩno yu yũkaa kĩla mũndũ, ona ũte na ngũa. Ona ethĩwa ndũnavikĩwa nĩ mũthokoi, nĩwavikĩwa nĩ ndeto. Yesũ ndataĩwe. Mũthokoi no ũnyive nũndũ ambangany'a engĩ ko. Yesũ ndataĩwe. Ethĩwa ndũnavikĩwa nĩ mũthokoi, vikĩwa nĩ ndeto ya Ngai kana nza wa Yesũ vai mũuo. Na ndũkambĩle ĩkala ta ũte mauta. Yesũ nataĩwe. Mauta nĩ veva wa Ngai, na veva wa Ngai nũvetawa nũkĩ? Ũilala. Nũkwatya ta mũsee akwatilwa nĩ ivĩla va. Yesũ ndataĩwe. Asa tũkwatye ta. Yu wavosya mũsee waku. Taĩ. Yesũ ndataĩwe. Mũkwatisye ta. Na ũkona alũngala. Yesũ ndataĩwe. Atumĩa makakwatiwa ta ona wakyumwa twĩtha namo kanisanĩ. Mavasa, amwe tũtĩthaa namo. Nĩmo mavoisya atumĩa ta. Ewa kwa maũthi ndina saũ na ũtangĩĩo waku. Mũmwasya ta nĩ kĩnywa. No mũmakwatisya makoka na mbĩtie ta andũ. Kwenyu no kwĩna sau andũ ũka ngaũtavĩle kĩw'ũ. Yesũ ndataĩwe. Eka ũvosya taa ĩkala kyeninĩ. Haleluya. Ona ĩla ĩngĩ ndũona tũyũka, tũka katuma, tũkoka, tũkethĩa sitima. Twathana ũseo ndũanĩ ĩno. Twathana ndũa ĩno ũkakĩta ũthiĩ ũkũtanĩ ũkakwatya. Ũkakwatya. Twathana ndũa ĩno sitima. Ũkakwata syo ũkasoma. Ũkakwata syo ũkepoto ũkaindũnyũ. Mũvoisye taa nĩthi. Silikalĩ no yavika kũu. Yesũ ndataĩwe. Ya ndinavũthya silikalĩ, lakini ĩsisye. Yesũ ndataĩwe. Mũkũnie tava na ũĩ nũndũ ndũivoya mĩtũkĩ. Yesũ ndataĩwe. Watatongany'a wĩthaĩthĩa ĩĩ. Mũkwatisye taa. Ĩkewa kĩla ĩsaa. Kwatya taa vala ũtonya onela kĩndũ. Yĩla tene wosa ũkethĩa ũndũ ĩkana ĩkamĩa wĩona na kũimindo wĩkũthakũtha ngũa wĩvithĩte wie vu wosa kwakya wĩkĩte ũvinyĩĩa. Yesũ ndataĩwe. Amen. Ona sola yetiwa kũ. Message isu kota ya ĩvinda. Wenda wĩtu kĩvindunĩ. Nĩyo kũnaetiwe taa syekalaa mindo. Atavany'a exactly ta mwalimũ period ĩmwe. Na kĩlungu kĩla twalika nĩ kya visa. Ela naluka kĩlungu kya visa. Eka twambe ĩw'a eulogy ĩla tũetwe nĩ Christine Mbithi. Eulogy ya mũtũtia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Najua wengi hawanijui, lakini life. Joel Wambua was born in Machakos County, Kathiani Sub-County, Kaliluni location, Changombe village. He was born alongside others to Mr. Mbithi Nzioka and Mwikali Mbithi in the year 1955. He was a brother to the late Judah Mumo, Kaluki, Ndululu, Nduku, Ndila, Kailu, Nzioka, and the late Mutheu and Dhambi. Education. The late Joel Wambua Mbithi was enrolled at Kikawani Primary School in the year 1967. Kazi. After completion of the primary school, he went to Nairobi, where he worked till early 2000 and retired. He came back home and became a father. A farmer, sorry, a farmer. Marriage. The late Joel Wambua met the love of his life, the late Josephine Nduku, and married. They were blessed with two daughters, that is the late Jane Mutindi and Mary Loko. He was the loving grandfather to Christine Mbithe, Faith Mutheu, Michael Mutua, Gloria Ndunge. He was a loving great-grandfather to Berry Mutie, Bella Chepchumba, and Miles. Sickness. The late Joel Wambua enjoyed perfect health life till 2020, when he fell ill and dislocated. His son-in-law took him to Nairobi, where he stayed with him until his demise. The late started to have a complication on the Friday 20th that is this month, and was rushed to Mbagathi District Hospital, where he was admitted in the emergency wing under a life supporting machine. On the 23rd February 2026, around 20:30 hours, his condition deteriorated and passed on. He leaves behind one daughter, four grandchildren, and three great-grandchildren. Thank you. Father, that the news of your sudden departure come as a rude shock to me. You were sick, but I could not have thought that the sickness could make you leave us so soon. I remember when Mom left the two of us. I wish that we can stay the longest time ever, but that could not happen. Your word of encouragement and motivation still lives in me. You gave me a lot of unforgettable memories in my life that I wished you could stay with us forever. I can't believe you are no more, Dad. It was my prayer that you live longer to see the fruits of your labor. Thanks so much for leaving an immovable footprint and the legacy for us all. I was with you till those last moments. Rest in peace, my lovely dad. Still can't believe that you are no more. Gone soon, gone so soon, but still live in my heart forever. Rest in peace, my dad. Kama tribute ya grandchildren. Nĩsĩ mnanijua sana juu mi nimekaa huku sana. Ũũ nĩwe Katheu kana Kasonga kala katiwa. Nĩmũndilikana tyo? Tribute for grandchildren. The sudden death of our dear grandpa has brought us to the understanding of what Paul says in Philippians 1:21, that for me to live in Christ and to die, for me to live is Christ and to die is gain. Kasonga, we miss you so much. The emptiness of the space you have left in our lives is so deep, it will be difficult for us to fill. You left without goodbye. We still hope for the last glimpse that even as you rest in peace, as you rest in peace and we do not see you, we console ourselves because you lie in the blossom for the Lord. We shall see you again, Grandpa. Granddad, you are a wonderful living experience to us, your grandchildren. You are so strong and certain was your hand in showing us the way. Actually, as we all grew up, we thought that every grandfather was like you, but we discovered that there were grandfathers and indeed grandfathers. In paying tribute to our grandpa, we sincerely wish to praise the name of our Lord God Almighty for wonderful grandpa. We will remember you as a living, vital presence, and your memory will bring refreshment to our hearts and strengthen us in the times of our troubles. Grandpa, as your grandchildren, we say, lala salama mzee, tutaonana tena. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kũmwanoa? Tũikanoe. This is a tribute. Ladies and gentlemen, we gather here today to celebrate the life of remarkable man, my father-in-law, the late Mr. Joel Wambua Mbithi. Though our hearts are heavy with grief, we feel also immense gratitude for the time we had with him and the legacy he leaves behind. The late Joel Wambua was more than just a father-in-law. He was a mentor, a friend, a guiding light in our lives. His kindness and wisdom touched everyone who had the privilege of knowing him. He had a unique ability to make each other feel valued and loved, whether through warm smile, a listening ear, or shared love. One of my fondest memories of him is back on 2016 when he lost His wife passed on. I bought him a suit and other clothes. Then he asked me, "Wandetee syakĩ na tita nĩmina kyumwa?" Then I was, "Utaishi uone wajukuu wako na vitukuu." The late Joel Wambua was a man who truly understood the importance of connection and family. Although you are gone, Mzee, you still remain in my heart. Shalom. Nikiongea tu kidogo, mzee nimekaa naye tangu ĩla waekie ũmwona, anandwaa kwakwa Ilovi. Kuma mwaka wa 2020, ĩvinda ya corona, mpaka ũmũnthĩ, mpaka mũthenya ũla ũnatũtiie Friday ya 20th was the last day kũkaa naye. Nilimpenda. Na it is hard for me to believe that he's gone. Alienda tu, mpaka wakati alikuwa mũthenya wa mwiso kwĩtha nake. Nilikuwa pale hospitali akiwa katika hiyo life supporting machines, na nikauliza daktari, "Vai ũndũ ũngĩ twĩka, mũsee, nũndũ vaa nĩngwona ithĩnĩ avo?" Mambĩa, "No tũ transfer tũkatwaa ICU vandũ vangĩ." Na wakati nilipokuwa natayarisha pesa kwa ajili ya hiyo, akatuacha. It is painful. Nilimpenda sana. Mzee, rest in peace. Naitũ twĩ aseo ma Mũvũtĩ. Ithyĩ nĩ takwa yu eka ithyĩ. Nye, nditwawa nĩneethĩie Jane Nyambithe e thayũ. Na nĩtwaendie ũmwona, naĩ o mũeni, nĩtwaendie ũmwona, ayĩw'a naĩ, na nengie so tũtia. Na kuma ĩvinda yuyu twekala o na kana, kana kake nĩ Mbithe e weka. Na nĩwe inyake nũũ, inyake for now nũũ. Ambĩa nĩnene nũndũ nde, no inya mũnene awe. Ĩĩ, na kelĩtu kaitũ kai maũndũ maingĩ, nĩkauĩtye o ta inya, kai kĩvũthya ke heshima nyingĩ mũno. Na nĩ Ngai nũkatethetye twĩkĩtotũnga mũvea nĩ asanti. Nakwa nĩ mũseo, nĩneena kwa niaba ya chairman wa kyama kĩĩ, nũndũ wamba ũsemba. Mbee nĩngwamba ũtũngĩa andũ onthe ala matetheeisye wĩa ũũ ũendee vaa mũvea. Na ĩndĩ ndyasya kwa kyama kitũ kya Kyang'ombe, na waomba kwa heshima na kwa upole wa kana mũkomanĩe vaa kĩũngamo, mwĩke ũndũ twĩkaa. Na ithyĩ ũthuthye mũndũ ũla wĩ nake vau mũsyĩ ũte kyamanĩ, ũmwĩe mĩio nĩkethwa yĩ mĩito. Ũla wĩsĩ ndakakw'a okĩlye kw'oko ĩmũnenge silingi 1000 oyu. Ve mũndũ, vai mũndũ wĩsĩ ĩla ũkakw'a. Kijana aĩti nakwa twĩ sukulu. Na ndandia, nĩlea ũmũtongoesya ĩkĩ. Nũndũ kĩla mũndũ ene mũthenya wau wake. Tũyuma vaa oyu vandũ twĩ mathikonĩ, tũneiwe tũmĩtĩ ta andũ ma relay. Wĩwakwata, nũũ ũatĩĩa yu. Vaa ve o mũndũ ũtonya asya, "Ai, na nĩsĩla yĩkũ ndikanengeleelw'e." O na waũlũka wendete ũu nũĩka ata? Nũnengwa. Na waomba kwa heshima. Eva twĩ kyamanĩ vandũ, uwe Nairobi, uwe Mombasa, uwe wapi, nenda uwe pamoja na wale wako huko. Mnasikia? Na sana sana wale wa huko nyumbani. Nĩngũmũthuthya. Ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto, ndikwasya mwaseo. Ĩĩ, nakwa nĩ mũseo, kwa masyĩtwa nĩ Sarah wa Mwangangi, nĩ village administrator Kalinoni sub-location. Kwoou vaa ninyie ngwete mbaka ngatilana na ngalĩko ĩya na ngatilana na Kombo. Na nĩũkĩte o na mũnyanyawa tũthũkũmaa ĩmwe, na ndienda wamũkethye. Ĩkomano mwĩ aseo? Nakwa nĩ mũseo. Masyĩtwa nĩ Lucy Mũtũa, nĩ administrator Kalunga sub-location. Nakwa nĩnooka na mwenzangu tũke kwĩanĩsya maandĩko. Ĩ na nengĩ nĩnĩsĩ kũtiwa kũi laisi. Mũikwosa vinya? Andũ ma mũsyĩ Ngai ndeũmonekanĩa. Asanti. Ũla ũngĩ nĩ ovisi wa mheshimiwa, na ĩndĩ ngũmũnenga mwanya nake aete rambirambi syake. Nĩ asandi. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. No kwĩ sua, no kwĩ mbua, no kwĩ kĩkw'ũ. Ekai nose mwanya ũũ mbee nĩtũnge mũvea kwa Ngai, nĩkwĩthĩwa nĩwatũvikya mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ aima na twĩ asũvĩe. O ĩngĩ ndyose ndũngĩe mũvea Meli na mũsyĩ wake kwondũ wa ũsũvĩe ĩthe woo kũka ũvika myaka ĩsu 70. Ũathimo nĩ kwenyu ala mwĩkalaa nake, no mwĩsĩ myaka yavika vu mũndũ asyokaa o kana, na nengĩ mwĩtĩkĩlile ũkũũ wake na mwamũsũvĩa. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ ndiete vole syakwa ta nĩ o mũtũi wa kĩsio kĩkĩ. Ndiete vole sya Mheshimiwa Robert Mbũĩ, ũla nĩ mbunge wa Kathiani. Kweethwa kĩ kĩndũ kyoko, Mheshimiwa Robert Mbũĩ nũũkaa kana akatũmana kũu ose ivole syake na mũimanya twĩ ĩmwe. Kwa masyĩtwa nĩ Elizabeth wa Nthenge, nyũmba kumi Kĩkaawanĩ. Asante. Nakwa nĩtawa Mary wa Kĩoko, community policy Mũvũtĩ. Kwoou ona ũka misbehave, ngaũkwata ngũtwaa o vaya na ndwoswa. Kwoou ndũkasaanĩwe nookĩla nĩkĩ. Atheu ma Yesũ Klĩsto mwĩ aseo. Nakwa wa nyũmba kumi nĩ wa vandũ vetawa Kyanthia kya Ng'ombe. Na ĩndĩ nĩtawa Peter Mũtũva Kaloki. Kwitũ no vaa ũlũ Kĩkaawanĩ. Mwai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Nakwa nĩ mũseo, nĩngwetyewa. Karibu namba nene nĩ mbĩsĩ, nĩtawa Alois Kĩoko wa Kasimũ. Mũsyĩ ũũ wĩ wakwa. Ũũ e vava nĩ mwanawa. Akanambĩta father, ngamwĩta sani. Na atĩ maũndũ elĩ wĩsĩ, ĩndũ no yĩ ovo. Kwoou, ũi ngalĩko syonthe nĩ ovo. Nĩendee kwĩka mũkeye mwĩ aseo. Nakwa nĩ mũseo. Nĩasya eka kwĩthwa nĩ MC wa kyathĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Nakwa nĩthwaa nĩ ta community health promoters. Nĩthwaa ndithũkũma Kĩkaawanĩ na kĩsio kĩĩ kya Kyanthia. Twĩthwaa tũidilũ na andũ ala meĩthwa mayĩw'a naĩ, na ndakĩtalĩ ala ma level 1, na twĩthwaa twĩsĩ ũla twĩthwaa tũithũkũma. Village manager vaa ndũa ĩno yĩtawa Kyanthia. Nĩasya mbee nĩ pole nũndũ wa kũtiwa nĩ mũtumĩa. Mũtumĩa eĩ mũndũ weew'ĩtye, ndeĩ mathĩna. Nũndũ we ĩla natũie vaa nĩ mũtumĩa wa ndũa, ndyaĩthwa aimbĩa aĩ kwĩkiwe kana kũlĩkũa, aiye. Kala kangĩ, nĩasya mbee, yu etũawa nĩ na mwĩĩtu ũũ wake. Na tũyĩsĩ aathimiwe ata. We-ĩ, nĩwĩkya mũsyai nza? Mũsyai aĩle ũsũvĩwa, na we nũmũsũvĩie, o nakwa nĩngwona nũkũnie wĩa mũseo, Ngai ndambe ũmũathima. Kala kangĩ nĩasya syana, tũsũvĩe syana, mũno mũno sya eĩtu, na kau tũileaa ũneena. Kĩtumi nũndũ we yu ta eka ndaasũvĩwa-ĩ, nũsũvĩe ĩthe? Ndesa ũsũvĩe ĩthe. Kwoou twĩsũvĩe, o na kwethwa nĩtũũtũmana ũtukũ, yu ti ĩla ithi maina ĩthĩna. Eka ũtũma kana ũtukũ wĩoo. Yu akatũma wĩoo kai soko, naku itiwa nyũmba, weevingĩa vu. Ndwamba ĩkũlya, mũndũ kena kaa nĩ kelĩtu, na nĩkathi wĩoo naku wĩ nyũmba. Ndwamba ĩkũlya, yo vaa ĩ harakatĩnĩ ĩ kyaũ kĩendee? Na we yu ĩkĩa ĩlatya mũnyũ, na ũtindie o nyũmba mũthenya kuma kwakya mũvaka wĩoo. Nĩnasyoka ĩngĩ. Nimeona kwa programu imesema ni vote of thanks. Kwanza, changu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kwamba alitupa baba yetu na wakati wa kumchukua umefika. Nishukuru ni kwa vile tulianza safari asubuhi. Tangia tulipoanza kwa ajili ya kutayarisha hii shughuli ya siku ya leo. Kũvikĩĩa ũmũnthĩ, nĩtwonete Ngai, nĩtwonete wĩko wake mũnene. Amen. Kwoou twĩ na kĩla ũndũ wa ũkatha ĩsyĩtwa yĩu ĩnene, ĩsyĩtwa ya Ngai. Nĩ kwa ketha nĩwe ũvangaa, na syathĩ syonthe nĩwe ũsyĩtĩkĩlaa, na akasya ĩvinda ĩtevika ĩkeanĩa. Kwoou nĩtũnga mũvea kwake nĩ kwondũ wa wĩko ũsu wake mũnene. Ĩngĩ ngĩtũnga mũvea nĩ kwondũ wa andũ aa na kũtw'a na kwona nũseo tũke nĩ kwondũ wa kumaasya ũmwe witũ, na eka Ngai wa mumo akamwĩanĩe na imwĩka nesa mavinda onthe. Nĩ asante. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukienda huko, ndoto za the late zianze kurudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie kwa heri. Haleluya. Tubarikishe. Oh, kuna watu. Mwavika nyonthe. Ve mũndũ wĩvu wa family ya Wambua? Kasongo's family. Haya. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, twajongea mbele ya kiti chako cha enzi wakati na majira kama haya. Tunatubu dhambi na makosa yote ambayo inaweza zuia uwepo wako kuwa mahali hapa. Tumetubu dhambi ya kuona, ya kusikia, ya kunena, ya kuruka na hata kukanyaga. Mwana wa Mungu, kwa maana wewe ni msafi na mtakatifu, nasi kama wanadamu tunatenda dhambi dakika kwenda ile nyingine. Acha Bwana ukatazame dhambi zetu, bali tazama imani tuliyo nayo kwako, ya kuwa Bwana, tunapokurudia unarudi kwetu. Baba, sasa tunakabidhi hii familia mikononi mwako, kwa maana Bwana, wameondokewa na mmoja wao alikuwa amewashikilia na walikuwa pamoja kwa mahusiano. Baba, wakati na majira kama haya, tunakuja kinyume na kila nguvu za giza ambazo zinaweza zikachukua nafasi tena kuwarudia. Tunakataa maroho ya waliokufa na miungu ya mbali na miungu yoyote ya kila aina. Tunaifunga katika jina la Yesu. Tunainyamazisha na kuielekeza kuzimu, bali tunabariki hawa wapendwa, ili Roho wako Mtakatifu awatawale na kuwatamalaki. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani iwatakase na iwafunike. Roho wa Bwana Mtakatifu, chukua nafasi, ukae nao, uwalinde na uwahifadhi, uwabariki na kila dakika, kuwainua na kuwanena mema, kuwa mwalimu kwao, kuwa rafiki wao, kuwa msaada wao, kuwa tegemeo lao, dakika kwenda ile nyingine. Baba, tunajitenganisha na kila maroho ya waliokufa. Tunajitenganisha na kila maroho ya nyikani na ya jangwani, maroho ya mapepo, maroho ya wanyanya na maroho yote ambayo inayoinuka na kutembea. Tunainyamazisha na tunaiweka kaburini milele yote mpaka Bwana wakati wa kurudi. Tunaomba uwepo wako utawale huu mji, uwepo wako utawale kazi zao, uwepo wako uwe pamoja nao katika kila dakika na kuendelea. Tunaomba Roho wa Bwana, tunapoenda kumpumzisha huyu, Jehova, mahali anapoenda kaburini, usikubali maroho yanayoinuka na kutoka kaburini na kuja kwa ndoto. Usikubali wachawi na waganga kuinua sauti yake. Usikubali maroho, Bwana, kuchukua mwili wake na kuja kufananisha naye. Tunawatenganisha, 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 tunawatenganisha katika jina la Yesu Kristo. Milele yote wawe na uhuru. Na ndugu, maana amepumzika, Bwana, mpumzishe salama, awe mikononi mwako mpaka nasi tutakapotoka tumpate akiwa salama. Ni asante kwa maana wewe ni Bwana, na yote aliyoko kwenye haya masiko asiote ndoto chafu. Tunafunga hizo roho za ndoto chafu na madhabahu na maroho machafu yanayofuatilia na maajali na miungu inayonena, sauti zinazonena, tunazifunga katika jina la Yesu, kuanzia leo na hata milele. Baba, ni asante kwa kutukubalia tuwe mahali hapa na tushirikiane na wapendwa. Asante kwa maana umetenda. Na Mungu, tunaomba yale tumeomba vibaya, tusamehe Bwana. Yale tumeomba vema, Bwana, yakajibu na ukayabariki, na yale hatujakamilisha, Roho wako Mtakatifu atukamilishie. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba hata kuamini. Amen. Amen. Ala mavikie vu tene, nĩmasyaĩĩsye nye nĩvike, nĩmetelete me na ũtanu. Sisya ĩtunĩ nĩ kũseo, nĩ kũseo, nĩ kũseo. Nĩ kũseo na nĩ kũseo, endwa me moni atanu. Nĩmetelete me na ũtanu. Sisya ĩtunĩ nĩ kũtheu. Nĩ kũtheu, na nĩ kũtheu. Endwa ala me vo nĩ atheu, matwetelete me na ũtanu. Kĩla ĩvinda, myũnthĩ yonthe. Yĩla twĩ amwe twĩkalanasya, matekũthĩny'a ekimana. Asa we mwene nũkamanya. Asa we mwene nũkamanya. Nthanga ya Asa mwĩthwe kyeninĩ. Nĩtũkamanya maũndũ onthe. Yĩla kĩkw'ũ kyosa amwe maitũ, tũtiawa na kyeva ngoonĩ, na tũkĩseng'a amwe makĩthi. Na kũtũtia myaka na myaka. Asa we mwene nũkamanya. Asa we mwene nũkamanya. Nthanga ya Asa mwĩthwe kyeninĩ, nĩtũkamanya maũndũ onthe. Endelea. Endelea na wimbo. Chukua hii. Chukua hii. Yesũ akwie twĩthwe na thayũ, no kavinda kanini yoke. Na thĩna wa nthĩ ũkathela vyũ. Yĩla twĩvika mũsyĩ kwake, Asa we mwene nũkamanya. Asa we mwene nũkamanya. Nthanga ya Asa mwĩthwe kyeninĩ, nĩtũkamanya maũndũ onthe. Genesis chapter 3 verse 19. Yuutĩanĩ ya ũthyũ waku ũkaĩsaa lĩu, kũvika ĩla wĩsyoka mũthanganĩ, nũndũ nĩvo waumiw'e, nũndũ wĩ kĩtoo, na ũkasyoka kĩtoonĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jasho lako utarudi, utakula chakula. hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na wewe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuheshimu Mungu juu ya kumchukua ndugu yetu the late Joel. Bwana Yesu asifiwe. Joel, vaa wasyoka. Yesu natonya ũtaĩwa. Biblia yasya, ĩla Yesũ ũkwĩsa ũka, avuva soo, mwana-a-asa akatangũlĩa, mwĩai Yesũ nataĩwe. Na tũikanengwa mĩĩ ĩno yoa, mwĩai Yesũ natonya ũtaĩwa. Tũkanengwa mĩĩ yĩ na ũtaĩo, mwĩai Yesũ natonya ũtaĩwa. Ĩtew'aa kyalya, tutapewa miili ingine imeshaotukuka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutapewa hii miili ya shida, ya jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, vile tutaenda kufanya hapa, jiulize. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi hapa, Danieli 12 inasema kuna wale wanarudishwa kwa makaburi na sifa nyingi, lakini kuamkia hiyo siku ni kilio. Bwana Yesu asifiwe. Pia andũ mathikawa na ndaĩa mbingĩ mũno ungu wa sua. Ĩndĩ mũthenya ũsu kũketha kĩĩo, ndataĩwe Yesũ. Nũndũ Ngai ndakethaa mesĩ. Tũitũnga mwĩĩ, enda wĩkũlĩtye, Yesũ ndataĩwe. Nũndũ wĩkĩte oyu o naku ũngeme, mwĩai Yesũ ndataĩwe. Mwĩai Yesũ ndataĩwe. Ndikwĩa nue ũnĩ, Yesũ nooka ũkakĩta ũvulw'a. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akija hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kubadilishwa. Haleluya. Kwa hivyo, tunataka kutimiza hiyo maneno. Twĩ na kĩtumi kĩnene kya kwasya nĩ ndaĩa kwaku nũndũ ndwĩkaa naĩ. Twĩ na kũũnenevya na kwasya nĩwaĩlĩte nũndũ wa ũseo ũla wonie, ũseo woosa mwana-a-mwaitũ wa mbua. Ũmũtethye na ũitũnenga ũkiakisyo ala twatiwa kĩsionĩ kĩĩ, Ngai wa Isilaeli. Tũnenge wĩanĩu nũndũ nĩtwĩsĩ kana nũtonya kwa kĩla ũndũ. Tũathime twĩ ĩvinda yonthe ĩla tũkwĩkala vaa na ala tũkumaalũka, tumaalũke na kwendanĩ kwaku. Taĩwa ta wĩ Ngai syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, tava na taĩkĩĩa.